like ilali yayikholwa loo nto yoba lo mntana lo nguye adala abantu balo. Ninani uthi umakhulu kwathi kanye imini sekusibekele abantu bafika kulo mntana, umama lo mntana lo wenwele zinde. Uthi xa befika bafike bese befuna notshisa, betshisa umzi bewutshisela uba besithi lo mntana unobugqwirha, yaqonda, uligqwirha. Okay, kuthiwa uthi umakhulu ke abuze umama lo mntana uba umntana namtyhola ngobugqwirha uthini. Kuthiwa hayi, omnye aphakamisa isandla acacisa uba lo mntana uvele afike ahlale egrawundini, uthi xa efikile kuzoqalwa kuliwe, yaqonda. Athi umama lo mntana yena akayazi loo nto and asoze bazothi umntana ngumntana wakhe odala uba abantu mabalo. Bathi hayi, nguye kakade unomoya omdaka lo mntana, yinto ezintlungu ezinjalo. Uthi ke umakhulu yena laa mntana wayengacingi uba uyathakatha, wayecinga nje qha uba ugcwalisa ilwimi, yaqonda. So ke ngoku lo mntana uthi xa ehleli phaya uhleli ngoba okay, mamelani, elalini ilali ithi lo mntana uyathakatha, yaqonda. Umakhulu uthi lo mntana yena akamazi ethakatha, uyazihlalela nje qha, yaqonda, sharp. So ke ngoku uthi umakhulu olo suku abantu bahambayo baya kulo mntana wenwele ezinde beyomtyhola, umama khona wayala wamxelela uba awukwazi because umntana wam ayingomntu athethayo, yaqonda. Kuthiwa xa kubizwa abantwana abasoloko besilwa egrawundini, okay, mandingathi soloke because bebengalwi all the time, yaqonda, but kuzobuzwa kwaba bantwana aba basebesukutyholwa besithi betyhola lo mntana ngokulwa kwabo, ngokuxabana kwabo. Uthi umakhulu babuzwe uba yintoni le bibalwisa, mabakhuphe inyani. Omnye athi lo uthe ngam, kubuzwe abanye athi lo aba banye ebebesilwa nabo bathi lo uthe ngam, kubuzwe abanye abalwileyo kwakhona, kuthiwa nabo bathi lo uthe ngam, yaqonda. Okay, so ngoku abantu belali bayazi uba aba bantwana ebalwisayo kuhleba, kodwa abayazi uba iindaba ziphuma phi, zisangabani. Uthi umakhulu kuzofumaniseka uba lo mntana wayengelelwanga igqwirha elisetyenziswayo uba abantu bachithe igazi, njengoba ilali ibicinga. Lo mntana ohlala phaya ekoneni, andithi akathethi umthetho wakhe lo mntana, vele ahlale phantsi azithulele ngoba ndithi kuthiwa uligqwirha liveza ndlebe, kutheni iinwele zakhe zande udlula wonke umntu, zangathi ziyinwele zabelungu. So lo mntana besithi yena xa hleli lapho kulo khona ukolekta iindaba, ayozigobhoza iindaba zifike kubanikazi bazo zibalwise. Then ke ngoku kuzobuzwa umama lo mntana uba kutheni
engawenzi